Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei hei aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana, duinamei ganv khou meic guayna Ravguangc tuang lat aniu king tuang chamv dat khang sw kho. Kumna sei ai meic guayna khou kakhan chamlou nimei, ranv chamlou nimei tuang lat bam hei rui na, ramh baihmei nang khang kage mak khe, Ravguangc rui nang biak lianglou khang nai e twmei lam khou aniu meic guayna kumna ranv chamlou ni e. Kumna atuang pary khou kahow mak khou ai meic guayna khou salou nimei thu, aniu meic guayna rui thay nimei hei, aniu rui lwmna bammei tuang Ravguangc hei nzian thaymei Ravguangc e twmei thay reymei tei. Karamzian hei baihmei khang suang nzian diang siak siakna nzianmei Ravguangc e. Hei tangv khou rui na kamei hei ngampri rimei Ravguangc, Almighty twna sa e. Ngampri rimei Ravguangc e twmei aniu meic guayna mi thaylou khang tei. Kumna sei hei ai salou nimei kiu thu, nang ramh baihmei nang khang kage mak ge, mei Ravguangc rui luanlou e thei, Ravguangc rui aniu biak lianglou e thei, ramh kaguayna hei aniu ngam tw rana, aniu khang kage naimei kaguay tei, nang sw nimei ta nimei kaguay tei nang laatow puni de, ngam puni de twmei tuang zat thangc rui ai meic guayna khou kumna share swlou nimei tuang e. Kumna ai la sa, sa kamei tei kumna Ravguangc hei aniu ta nzianmeipu e twmei kiu, Jisu Khrista khou Ravguangc tuang ramzian hei aniu khang lianloumei tei how e. Mi kiu thu tabui cho twmei ganv khou, riakdanv rui sw ngam makmei ta tei Jisu Khrista rui na guangna swlou tuang. Riakdanv rui ta ngam makmei ta tei Ravguangc rui na Kanac Pou Jisu Khrista ta ndiu guang lana, riakdanv rui sw ngam makmei, riakdanv rui ngam makmei ta tei Jisu Khrista rui tii ngamlou kamei tei reyliangmei swna how e. Kalam thu mi tuang riakdanv bangc khou tei maansei guay rui na thuak pat dat ngam makna, riakdanv bangc khou tei boulou dat tiam, paap taanv dat tiam, thei dat tiam, mi ti hei takumhmei tuang thiak khou swna laaduaklou khou sini twmei tuang Ravguangc tuang ramzian, mi tuang latdanv hei nai bam sang e thei, maansei guay rui kalan lana kaniw tuang panty hei paap khou rui duak pat ngam makna, nrui rui na ntamv khou manlou lana kadang lana duak pat puni tu tei kahiu kang rui ni, katan rui ni, napdat napdatmei tei kumna latdanv tei maansei guay rui piu nthuih ngam mak timei zaeng khou rui, sei Ravguangc rui na Jisu Khrista ti hei riakdanv rui sw ngam makmei tuang ta tei tii nthuihlou khang kamei guangmei hei, karamzian hei Jisu Khrista khou lianloumei tei aniu guay how e. Kumna sei hei, kummei zaeng khou Roman 8 tuang 31 tei meic guayna pa tan tan bammei tuang bam de. Kumna sa e, mi kummei thei, mi kum bammei khou hei aniu akumhna sa khou cho? Ravguangc rui aniu biak liang bammei thei, thow rui aniu ta ngam dat ni thena cho twna sa e. Hei karuh khou tei aniu kakak khou pa timei thu gian tang bam nuh e. Mi kummei thei twmei kiu Ravguangc ramzian ta tei sa tuang e. Aniu guay tei kamei rui na riakdanv rui ngam makmei tuang ti hei tii ngam khang kamei rui na Jisu Khrista ta ndiu guang the. Aniu guay tei riakdanv khou rui tii nthuihlou the. Kakhou lwmloumei nunc guay tei latzan latdanv bangc khou ramh mak khe, aniu guay meic guayna thay e. Kumlana heina ramh makna sei aniu lwmmei tuang panty khou Ravguangc na sw the, Jisu Khrista khou lwmloumei guay ta kamei ti the, aniu tuang machunmei diu gaymei nai bam e. Kummei ki thowkumhmei mi lwmsina bammei, mi lwm gaymei ti hei tii nambu ku khang, aniu tang khalou khang Bumaengh Nthanmei kamei thou guang dat he twna sa e. Bumaengh Nthanmei aniu khang tii guang dat di e. Kabangc khou pa kei tei pey ni nai. Kum timei thu Paul rui na Jewsmei nunc guay khang ramhmei tei Roman nunc guay khang hymei hei, mi kummei thei thu twna sa e, mi kum bammei thei thu, aniu akumhna sa dat khou na cho? Ravguangc ramzian aniu sa dat khang mak khe ti tuang e. Kumna Ravguangc aniu ta hei di kamzian aniu biak liang bammei tei thu tabui tuang ni ngam dat ni thena cho? Mi khou tei nang lwm gayna bam o. Ravguangc rui nang biak liang bammei thei, nang ta luanlou bammei thei, ramh akhatna si nang khang ngam lak nimei tuang, laatow lak nimei tuang khat si mak ge, kaguayna ngam puni de. Kalam thu Ravguangc nzian thaymei Ravguangc e, ngampri rimei Ravguangc de twmei aniu meic guayna mi khou tei how the. Kum twna sei hei Paul rui na Roman nunc guay khou samei, nang ta lungcsi lungcraumei rui, nang ta sunu naunianmei rui, ramhmei tei zauczih mamamei rui, ndap tarimei rui, suri rui, hei kaguayna nang ta ngam dat ni tu ramh the ti tuang e. Ravguangc rui nang biak liang bammei tei thu, Ravguangc rui nang ta luanlou bammei tei thu. English khou zauc tei favour twna sa e. Favour twna samei hei aniu luanloumei, meic luanloumei, ramhmei tei nzianloumei tuang taanv, ramhmei tei nang biak liangloumei, nang khang kage naimei guay tei Ravguangc rui chamdalou tang the, mi tuang baanv kandih khou nai tang the ti tuang e. Rih ngam khang ni, pumh ra rih gay khang ni, ningting laatow khang ni, hei tang khou rui na ramh kaguayna sei nang rui kahawmei la nimei ta nimei kaguay tei Ravguangc rui thu damclou tang the tw tuang the. Kummei tiki mi tei nang laatow khang, pumc rarih gay khang, surih ngam khang, ningting tak laatow khang, lungc gay chingkhiu khang, mi khou tei nang laatow khou tu Ravguangc ruina luanloumei ta e tw tuang e. Ravguangc rui aniu biak luanlou mak ge thei, Ravguangc rui aniu tang khalou mak ge thei, Ravguangc rui aniu tang nzianlou mak ge thei, mi tei nang khat sini laatow ngam mak ge. Kummei zaeng khou rui sei, ta kanmei tuang ganv khou, Ravguangc rui kaguayna hei tiilou bam the. Hei tei laatow khang, taanc pat khang, Ravguangc ruina luanlou khang nai e. Ravguangc rui luanlou rap tu tiki, ta kanmei tuang OT ganv khou ni zauc e thei, aniu how puni, Moses meic gayna thay e. Tapatmei chapter 34 khou zauc ti how puni. Israelmei nunc guay ti hei Pharaoh tuang bangc khou bangc swna nimzay ruina ta bam the. Mi tei howmei ganv khou Ravguangc ruina kalungning khou, katuang chwn khou, atuang Israelmei nunc guay ta rai riuna bammei ai howmei ganv khou alung bam ngam mak khe. Kumna Moses le, Mousi le, nang tat lana sei hei Ravguangc khang, Ravguangc tuang latdanv hei nang phungc lana amei nunc guay ka tei Egypt khou ruina nang thuak pat khang tat tho twna Moses ti hei ndiu khwan e. Kummei ganv khou kamei rui sa e, Mousi rui, nang rui ata ndiu guang tuang the twmei Israelmei nunc guay lwm ni tu ramh e twna sa e. Nang ruina ata ndiu guang tuang e twmei nang kaniw lwm ni tu ramh e, kaniw ata laa ni ni tu ramh mak ge. Baih baihmei sa e. Kummei tiki Ravguangc rui kakhou sa kan e Moses khou, nang bangc khou tabui tuang nai bo? Moses khou, Moses rui sa e, builuang nai e twna sa e, rod. Sa gay the, kum tu ai ruina nang ta ndiu guang tuang ramh e twmei kaniw lwmsi mak khang, lwmsi e the thu, ai nang ta luanlou bam de, ai rui ndiu guang tuang de, nang hei ai rui thouc guangmei mei e twmei kaniw how pat kandiu khang, nang tuang builuang tei kandihna khou dat kei tho twna sa e. Katuang builuang tei kandihna khou dat kei rap ta nrui guan kamei tei aniu meic guayna how e. Kummei ti tu gay the. Nrui ti tei kamei tei sinthau ta tho, kamei sinthau ta the. Nrui sw bammei tei builuang guan dat kan the. Heikummei tuang miracle hei mpeyna, Moses hei Ravguangc rui luanlou bam de, Ravguangc rui nkhalou bam de, Ravguangc rui ndiu guangloumei mei the twmei how khang miracle mei tei talou kan e ti tuang e. Heina ramh makmei sei hei, kabaanc tei tina mphaloumei tuang ni nai kan tuang e. Hei tangv khou Nile tuang dui thuak khou rui dui zu ngang lana kandih khou bun keymei ganv khou zei guan kamei ni how e. Mpeyna how the, aniu guay zauc e the, heikummei tuang miracle daihdaihmei talou kamei hei. Mi tei Ravguangc rui luanlou rapmei ganv khou Moses tei karana kata ai ngam pwlak khe, ai sw ngam mak ge, ata maansei rui lwm ni tu ramh e twna ning bammei kummei tiki, Ravguangc tuang charynmei tuang taanv daih talou tina, Pharaoh tuang lungning khou taanv daih talou khang Moses ta tei Ravguangc rui piulou lana luanloumei ganv khou kamei taanv daih talou kan e ti tuang e. Heina ramh mak ge, kaneimei khou rui David tuang panty khou ni aniu guay how e. David hei kamei ramh khat sin ramh mak ge, lauziu gangmei, nthiam kamei na de. Kum bam sini sei hei David tuang panty khou Ravguangc rui taanv daih taloumei ganv khou, Ravguangc rui luanloumei ganv khou kamei Palestinemei, sangmei daihmei ngam kameipu ti hei kamei Goliath twmeipu ti hei kamei ngam kan e. Mi kiu takumh tina, katuang pey thu panguh na phungc bam e, panguh tei piu mak ge. Taw but thu akhatnamei rui na, kakhou khou tei rui num pat lana asei hei David rui na Goliath ti hei pey tei ziumei tuang, ziu pey thu twna sa e, ziumei tuang pey khou tei lou lana Goliath tei kasan piang khou towloumei ganv khou, charynmei tuang maansei guay ping karimna bammei, ngam pwlak khe twna bammei Goliath ta tei David rui ngamlou kan e. Mi hei tabui zaeng khou rui cho tw tiki, aniu guay how e, Ravguangc rui na luanloumei ganv khou Goliath rui David ta, guang tho, nang pumc tei khouringh khou na tak tithulou pun the twna sa e. Khoutei David rui kumna daw bo, nang tu bui bang si rui na ata sw khang guang e twna sa e Goliath ta. Kummei tiki ai thu ngampri rimei ringhpouc, Israelmei rimei nunc tuang Ravguangc zanc khou ai guang e. Goliath rui na ta David tei sw khang ngih rui bui bang rui guang e. Kummei tiki David rui samei, ai thu Israelmei tuang Ravguangc zanc khou nang ta athung khang guang e de. Kummei zaeng khou Ravguangc rui na David ta luanloumei tuang thay kiu, tabui cho tw tiki ramh di kazauhloumei tuang thay kiu, David rui na charynmei tuang taanv daih pey thu akhatna, hei di nimei tuang pey thu khou Ravguangc rui luanlou rap, Ravguangc rui kazauhlou rap, Ravguangc tuang favour nai rap tw tiki, maansei guay rui ping karimna bammei Goliath ta tei swluai kan e tw tuang e. Katuang sanpiang khou tawna Goliath hei kapi bak the, pun keyna thei kan the twna sa e. Mi hei tabui cho, ntaw thu ramh khat si ramh makmei khou, Ravguangc tuang favour nai rap twmei ganv khou, Ravguangc rui luanlou rap twmei ganv khou charynmei tuang taanv daih talou kamei tei aniu how e tw tuang e. Heina ramh mak ge, Samson tuang panty khou aniu Ravguangc tuang favour laatowmei ganv kamei taanv dai tangc kamei how e. Samson hei Timna khou Philistinemei lu tei kanow khang sw laalou bam bam tuang the. Kummei ganv khou Samson hei tanc lana bau lana kamei hei katuang ngamv pumtan nai bammei ti hei maansei guay rui thay pat khang karamc lana sw e, kanow kana rui nganvna katan thiam kamei mpeyna aniu how e. Judges 15 tuang 15 khou zauc tei how puni. Kum bammei ganv khou neih khat hei Samson now ti hei kapammei now khang laa dat kamei tuang context aniu pa tow puni. Kapammei now ti sw dat tina, taw hei Philistinemei nunc guay rui na Samson tei hei di zauczihna bammei khou ai tabui tuang thiak kaniw khang sw khou chu ni twna kalungning khou ning bammei tei Samson asei thu akhang kadaw cha the. Anow sw bammei ta apammei now khang ti kamei kaniw tei taanv dai talou puni the, kamei asa si phay thumh nim e twna sa e. Asa si phay thumh nim the, kamei asa si kanei tuang mai tei bang kariu rap, bang riu rap rap lana asa si phay thumh tuang mai khou tei mai ntowlou lana kaniw tuang olive lau khou tei asa si guay the mpatlou the twna sa e. Mai kau ngam the kaniw tuang olive lau guay tei. Kumna taw thu Samson tei Lehi guang tang the twmei ganv khou Philistinemei tei kauna Samson ti hei Samson ta sw khang guang the twna sa e. Kumna ti Samson khou Ravguangc rui kading khou Ravguangc tuang pumtan tiilou dat lana Judges 15 tuang 15 khou zauc tei how puni. Khoutei theic chanaloumei, tingsaeng makna theic chanaloumei twna sa e. Gada khabang rou akhat ariu the twna sa e. Kamei rui nkhum keyna hei tei khuay thau lana hei tei rui Philistinemei maansei gaanv 1000 ta, maansei gaanv 1000 swluai e twna sa e. Mi khou ai rui salou nimei thu, Samson tuang panty kata zauczih kalakmei Philistinemei azuh maansei athung guangmei ganv khou ramh khatna sin ramh makmei gada tuang khabang rou theic chanaloumei nrumh thu nrumh makpui za re. Gada tuang khabang tei tanc karemei ganv khou tina khwan e. Philistinemei guay guang the, taw ta kabangc khou ramh mak khe. Ravguangc rui na kata pumtan tiilouna mi tuang gada tuang khabang tei sinthau lana kamei rui na katuang khulai swna piu thaumei ganv khou Ravguangc tuang favour, Ravguangc rui kazauhlou tiki Samson tuang panty khou sarinmei tuang Philistinemei gaanv 10000 ta gada khabang rui na bailuai e twna sa e, adawluai e twna sa e. Nzianmei nunc, aniu guay tuang panty khou nang ta zauczihmei, ata zauczihmei hei rih mpeyna nai. Aniu tuang panty khou tuang rih hei lungcsimei rih bam nuh e, ramhmei thei, laina lecture rih bam nuh e, ramhmei thei nang ta howmu mama kalakmei tuang rih bam nuh e. Nang tuang panty khou asei hei Samson kum, David kum, aniu tuang panty khou rih lungc ariuna bammei guay hei nang ngam khou ti ta, tabui tuang ni ngam nina cho? Nang tuang sandui silan rui, nang tuang ningting rui, nang tuang pumtan rui khat simei guay tei aniu ngammei twmei, aniu tuang panty khou rih athungna bammei guay ti hei. Kummei tiki Ravguangc rui na lungclou rap twmei ganv khou, nang biak tei Ravguangc rui liangclou rap twmei ganv khou suai makna aniu mi tuang rih guay hei ngam puni e twmei kumna how e. Kumna aniu guay tuang panty khou rih ngam khou tu e thu, asei hei aniu tuang panty khou Ravguangc luanloumei tei, Ravguangc rui na lungcloumei tei ti tuang e. Nkhamh khou padeihmei khou sei hei, ta kamei tuang kha Ravguangc rui luanloumei ganv khou taw hei aniu Moses tuang panty khou, David tuang panty khou, Samson tuang panty khou aniu guay how kan the. Nkhamh khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang ziap nunc khou ni aniu taanv dai talou kamei kha how hei. Mi kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista rui mi tuang kandih khou katuang ministry swna gaychamvmei dinc ta bammei ganv khou, kaziap nunc guay le, meic kangdai rui kathei lay luan e twna sa e. Luan ta bammei twna taw zing key the. Kummei ganv khou kaziap nunc guay rui Poubauhmei Jisu Khrista khou, Poubauhmei le, mi maansei kangdai luanna bammei taw thu zing key the. Kaniw guay hei ni kaniw kai thangc tii tat dat tho. Kaniw guay ndauh kan the twna sa e. Kummei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui kakhou kaniw guay kum sa bo, mi nunc ti hei mpatlou ti tho, twna sa tina, kaniw khou, kumna kamei rui kum sa e, kaniw ta tii tat khang kage mak ge twna sa e Poubauhmei Jisu Khrista rui. Kaziap nunc guay khou kaniw ta tii tat khang kage mak ge, mi maansei tuang crowd maansei guay ti hei kaniw tu khang nangniw tii ti tho twna sa e Poubauhmei Jisu Khrista rui. Kummei ganv Jisu Khrista rui kaziap nunc guay khou than kan e, nangniw khou tabui tuang nai bo. Verse 17 khou tei, Matthew 14 tuang 15 khou rui suina kha khap khat phou pak key tei how puni. Kummei tiki verse 17 khou tei, aniw khou ntian dum panguh le khakui kanei na nai e twna sa e kaniw rui. Kumna mi ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui sa e, gay the kum ti thu, laa pat thu. Kummei ganv khou kaziap nunc ganv hei zumei hei kumna Ravguangc le kaniw tubiu nina cho? Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista rui sa kan e, laa pat thu. Ntian dum panguh le khakui kanei tei laa pat the. Kamei rui tingkauh thangc zauc thau lana Ravguangc khou, kapu Ravguangc khou Huayney le tian dum panguh le khakui tei bibak le nzan pat the. Gaanv sing panguh tu tangc kan tuang e mi ganv khou tei. Mi tin tumei kazauh mak ge, alau kazauh mak ge, meic phamei. Ngaymei lang gaanv sing panguh tu kanei twna sa e. Mi guay hei zaucloumei ganv khou o, ntian dum panguh le khakui kanei na khou Ravguangc kazauhlou tiki, Ravguangc tuang favours, Ravguangc rui luanlou tiki, charynmei tuang taanv dai hei nungc tei ne, Jisu Khrista ziap nunc guay rui na experience sw kanei ti tuang e. Kumzaeng khou sei nzianmei nunc guay, nang tuang panty khou ne sei hei Jisu Khrista tuang ziap nunc guay rui na khakui kanei le ntian dum panguh de na maansei gaanv sing hei zumei ti hei, takumna titu nina chunina nang lungning khou nang ningtang ngam mak bam nuh e. Kummei tiki, Jisu Khrista tuang Bumaengh rui ramei tei Ravguangc rui lungclou rapmei ganv khou, Ravguangc rui taanv swlou rapmei ganv khou, nang tuang sam khou sei nap katinna nai bam nuh e, akai tingkum tu suak pw lak khe. Nang tuang nap kau khou, nap sam kau khou, nap hei katinna bam nuh e, akai bu tu suak pw lak khe na. Nang tuang nap lay khou raw bam nuh e, nang tuang gatlay tei raw bam nuh the. Nang tuang syan kau khou, nang tuang syan khou khou sei akai tingkum piu guan khamei tuang syan e raw e tw bam nuh e. Kummei tiki ntaw aniu how kamei Jisu Khrista tuang ziap nunc guay, ntian dum panguh le khakui kanei na khou rui maansei gaanv sing panguh tei titulou kamei hei, Ravguangc rui lungclou tina, Ravguangc rui luanlou tina, Ravguangc rui kazauhloumei ganv khou charynmei tuang taanv dai taanc kamei tei how e ti tuang e. Ravguangc rui lungcloumei ganv khou nang tuang nap lay tu ru puni, nang tuang sam tei tu ru puni, nang tuang syan kau tei piu ru puni. Kumzaeng khou sei hei nzianmei nunc guay khou salou kamei, asei hei Moses tuang panty khou ramh khat sina makmei, kamei sin bammei tuang builuang tei Ravguangc tuang favour, Ravguangc rui luanlou rapmei ganv khou nrui tiguatlou lana, Pharaoh guangc ma khou charynmei tuang miracle taanv dai talou kamei tei how e. Aniu khang tamei tuang builuang tei ramh khatna sin ramh mak ge. Moses khang nimei tei ramh khatna sin ramh mak bam nuh e. Ravguangc tuang favour, Ravguangc rui luanlou rap twmei ganv khou charynmei tuang miracle taanc pat kanei twmei ni guay how e. David tuang panty khou, kakhou khou phungc bammei tuang paithu panguh na tei, kakhang thu ramh ramhmei tei bam nuh the. Ramhmei tei aniu khang thu, taw but thu akhatna rui na mi tabui tuang sw nini cho tw bam nuh e. Tiki David tuang panty khou katuang taw but khou tei Ravguangc tuang favour, Ravguangc rui na luanlou rap twmei ganv khou Goliath, Palestinemei maansei ching ching rui ping kariam bammei tuang pu ta tei David rui swluai ngam kan tuang e. Hei na ramh makna Samson tuang panty khou, aniu ni zauc teu, nang asei nang khou tamei tiilou bam sini, bui bang tiilou bam sini, nang khou bomb nai bam sini, Ravguangc rui na nang ta luanlou mak ge thei, ramh khat ni sw ngam mak ge. Kummei tiki maansei guay rui khat si ramh ning chaklou bammei gada kha bang, bang sin ramh mak ta di e, gada tuang rou, kakha bang da rui sinthau lana, Palestinemei nunc gaanv sing khat ta Samson rui swluai kamei hei kum tina cho? Mi hei Ravguangc rui lungclou tina, Ravguangc rui luanlou tina, taanv dai taanc pat ngam kan tuang e ti tuang e. Kumzaeng khou sei aniu maansei tang zat tang sa thei nang ta maansei rui luanlou nimei, ramh the nang ta maansei rui na nzianlou nimei, nang biak liangclou nimei hei, takumhmei tei aniu biak liangclou puni bo. Nang meic kai ram rui chwnmei khou nang samei tei, taanvmei tei, nang pammeipu rui nang ta luanlou kandiu tu e the thu, kamei ningmei khou nang tatmei ta the, nang nei chwn chammei ta the. Hei tei le khatni de aniu Christian tuang panty khou ni, Ravguangc rui nang ta luanlou khang, Ravguangc rui nang ta nzianlou khou tei thu, aniu Ravguangc tuang latdanv piumei, Ravguangc ningmei khou tatmei, Ravguangc rui chwnmei khou aniu taanvmei, Ravguangc khwan kingna Ravguangc rui kum o kum riu kum ni nei twmei khou tei aniu guay tatmei hei tei the Ravguangc rui luanlou nimei kiu, Ravguangc rui aniu biak liangclou nimei kiu hei tei de ti tuang e. Kumzaeng khou nang tuang panty khou, asei atuang panty khou, nang sei aniu ningtang ngam makmei ngam pula gei kum pung di cho, Moses tuang complain kum nai bam nuh e. David rui na Goliath ta sw ngam pulak ni, paithu khatna khou ngamlou kan de. Samson rui na Palestinemei maansei gaanv sing khat ta gada kha bang na rui na rih ngam kan de. Ntian dum panguh le khakui kanei na rui Poubauhmei Jisu Khrista tuang ziap nunc guay laa patpui ganv khou maansei gaanv sing panguh, tu liam zang liam lagi pa ruhna kanei pat dat kan di e. Nzianmei nunc guay, nang khou sei ramh baihmei nang khang khat si kage mak ge. Tiki nang khou sei lungctowna bammei, naina bammei, sandui silan bam puni, ningting bam puni, rapum rarih bam puni, mi khou tei Ravguangc rui na luanlou rap tu kan ni the. Ravguangc rui nang biak liangclou rap tu kan ni the, nang ramh kaguayna ngam the tuang e. Kumzaeng sei nkingna bammei nunc guay meic guayna khou ai salou nimei thu, aniu hei ni aniu khou Ravguangc rui luanlou nuhmei tuang panty khou, ramhmei thei Ravguangc rui na aniu guay ti hei kulou nuhmei tuang panty khou aniu na Ravguangc ningmei khou tat lana, Ravguangc rui luanloumei, Ravguangc tuang favour aniu khou gutloumei, nailoumei swna aniu tuang panty khou ni kalam kaguayna khou zauc kawmei, rih ngammei. Samson kum, David kum, aniu tuang panty khou ni nang rui ning kungna bammei ngam pulak ni tei bammei tei tei ngam kamei hei tabui zaeng khou rui cho, Ravguangc tuang favour, Ravguangc rui luanlou tina e. Aniu lwmlou bammei Ravguangc hei ngampri rimei Ravguangc e, kazauzian padikmei Ravguangc e. Rommei nunc guay khou Paul rui sa kamei, Ravguangc rui aniu biak liang bammei tei thu tabui tuang thow rui sw dat ngam nina cho? Karamzian thu aniu guay tei tak mana nzianlou bam the. Mi tuang nzianmei khou aniu laatow khou tui thu, aniu kalatpiumei tei, kalatdanv bangc khou bammei tei, kamei chwnmei khou lungpui tei kum kan ni thei, aniu tuang panty khou Ravguangc tuang favour, Ravguangc rui luanloumei, Ravguangc rui aniu biak liangloumei ganv khou aniu tuang panty khou kungmei, nang khang ngam pulak khe tw bammei guay tei chiuna na nang rih ngammei tuang panty khou rih twmei sw nuh na niammei ta the, lungcsi lungcraumei ta the, nang ta zauczih kalangmei ta the, ram kaguayna tuang rih the. Aniu Christian tuang panty khou bumaengh tuang rih ni, hakchang tuang rih ni, nang athungna bammei kaguay hei nang rih ngammei tuang panty khou lung khou tui ta Ravguangc rui aniu biak luanloumei tei, aniu biak liangloumei tei. Kumzaeng nang khang ram baihmei khat seng kage mak ge, Ravguangc rui luanloumei tuang panty khou na lungc rap twmei ganv khou ramh guay ni hei ngam puni e. Swloumei guay khou Ravguangc rui luanlouna aniu tuang panty khou ni David kum, Samson kum, rih ngammei tuang panty khou lungmei sw kandiu tho twmei kariatloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen.